Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Ass-agi ad nemlilet d imensi n Yennayer. Daɣen netta les vidéos n wass-agi mačči am les vidéos iɛeddan, ad tt-id-nexdem ilmend n usfuger n Yennayer. Atan nmuger Yennayer am akken tettmagaren Leqbayel d Imaziɣen, seksu bu sebɛa isufar, d teḥbulin, yakk d wayen ẓiden. Ssarameɣ-awen tadawsa, tumert, tenkelwit i Leqbayel d Imaziɣen anda ma tellam, d yigad ay yettabaɛen. Ssarameɣ-awen tayri ad tenfel di tudert-nwen. Uqbel ad nemfaraq, ad awen-d-buddeɣ asefru i tenna Ṭawes Uciban Ɛliwi, Urawen n Yennayer. A wi budden Yennayer, a wi budden Yennayer, wakken ad telhu ddunit. Kra yellan ad yesɛu sser, ccedda tuɣal talwit. Yal iɣẓer ad yessenser, akal ad yerwu tissit. A wi budden Yennayer, a wi budden Yennayer, lehna dderz deg yixxamen. Aɛeqqa iḥuder-it yifer, tagmat tedda d watmaten. Lɣella tefsu iger, tamusni tezdeɣ ulawen. A wi budden Yennayer, a wi budden Yennayer, tafat i medden merra. Yal afrux ad yefferfer, di tmurt i tedel leɛnaya. Tudert ad tebnu ɣef liser, akken nnan imezwura.